Muy bienvenidas, almas hermosas. Antes de comenzar con este video, te pido que me dejes un buen like, que te suscribas al canal y quiero invitarte a que en los comentarios escribas el decreto de hoy. Que mientras lo escribes visualices que tu teclado tiene letras luminosas con raíces que te conectan con este maravilloso decreto. Y para que este sea más poderoso para ti, es importante llegar hasta el final del video para así haber completado las 108 veces. ¡Vamos allá! Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser.
Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser.
Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser.
Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser.
Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser.
Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser.
Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser.
Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser.
Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Universo, recuérdame que cada vez que dudo de mí, solo escucho el eco de una versión que ya no existe. Recuérdame que ya soy poder, que ya soy abundancia, que ya soy todo lo que he elegido ser. Gracias por darte este momento de conexión y verdad. Recuerda que cada palabra que pronuncias es una semilla. Cuídala, siémbrala y florece desde el amor. Recuerda suscribirte al canal y darle like al video. Con amor, Paula Afirmaciones.